bawal goreng masak kuah asam manis. Jadi macam mana mau buat kamu orang tengok sampai habis supaya kamu orang tidak ketinggalan. Cara saya kasih tunjuk kamu orang lah. Jadi sebelum masak dia punya kuah di sini, saya kasih bersih ikan bawal yang saya pergi beli di sana di Sebe. Kamu orang boleh dapat di mana-mana pasar ikan ataupun Sebe besar pun ada jual, maka kamu orang jangan takut. Lepas tu di sini saya kasih potong dia macam begini untuk memudahkan dia masak dalam tu ikan lah. Tidak payah potong pun boleh, tapi di sini saya kasih buat macam beginilah. Dan ikan ini sudah saya buang dia punya isi perut dan buang dia punya bahagian yang tidak perlu untuk dimakan lah. Jadi kita buang apa yang patut untuk dibuang. Lepas tu di sini macam biasa saya kasih begini. Ikut kamu punya cara masing-masing lah. Kalau kamu orang tidak suka begini pun tidak payah pun boleh. Jadi lepas tu di sini, lepas cuci apa semua barulah saya kasih marinade dia garam dan ajinomoto lah. Kasih marinade dia, kasih masuk rasa dia dengan kasih salut dia untuk keseluruhan satu badan macam beginilah. Jadi saya kasih salut garam sama ajinomoto di sinilah. Kalau kamu orang tidak payah letak garam pun boleh, tidak masalah. Barulah saya kasih masuk telur satu biji yang sudah saya kasih pecah untuk tujuan dia supaya dia cepat melekat sama tepung lah. Jadi untuk masak asam manis kena salut dengan tepung lagi lah. Jadi sebelum tepung di sini saya kasih salut dulu dia telur dan barulah saya kasih salut dia tepung kanji ewan. Jadi saya pakai di sini tepung kanji ewan potato starch lah. Tepung kanji ewan, kamu orang boleh pakai tepung jagung dan tepung lain-lain pun boleh, tidak masalah. Tapi kalau di sini saya pakai tepung kanji ewan lah. Lepas tu kalau sudah tepung di sini barulah boleh standby kasih masak ataupun kasih goreng dia selepas ni lah. Jadi di sini ikan bawal yang sudah bertepung dan sudah kena letak rasa. Dan seterusnya di sini saya kasih panas minyak yang betul-betul panas untuk goreng ikan bawal yang sudah kena marinade sedia tadi lah. Saya cakap lagi satu kali, pastikan minyak kamu kena betul-betul panas dan barulah kasih masuk ikan bawal yang sudah bertepung dan marinade macam beginilah. Pastikan betul-betul panas supaya kamu orang punya ikan tidak cepat melekat dengan permukaan kuali. Kalau kamu orang punya minyak tidak panas, memang dia cepat melekat. Kalau kamu orang tidak percaya, kamu try lah sendiri, kasih masuk ikan kamu goreng dengan keadaan minyak yang tidak panas, kompom melekat punya, oke? Jadi di sini kasih goreng dia macam biasalah, kasih goreng sampai masak. Kalau tidak masak, macam mana mau makan kan? Tidak siap mau makan kalau tidak masak. Jadi di sini senang saya cakap, kasih goreng ikut masa penggorengan kamu sendirilah. Jadi goreng sampai dia masak. Pandai-pandai lah bang, agak sampai mana macam mana dia masakkan. Jadi di sini saya punya ikan bawal sudah masak, nampak kuning-kuning macam begini dan crispy, bermakna dia sudah masak. Jadi pastikan jangan hangus lah. Kalau hangus macam mana mau makan kan. Sebelum masak dia punya kuah di sini saya kasih plating dulu dia di atas piring macam begini, kasih letak daun supaya dia nampak cantik. Kamu orang tidak payah ikut begini pun boleh, kalau di rumah kan indah payah pun boleh letak daun macam begini. Dan seterusnya di sini barulah saya kasih masak dia punya kuah asam manis. Bahan-bahan dia di sini saya kasih tumis sedia ataupun saya ambil dia punya wangi kuali yang paling penting. Saya punya bahan ada bawang besar, timun, lada merah dan tomato. Boleh juga kamu orang tambah lobak ataupun lain-lain lah. Kalau kamu orang mau pedas pun boleh kamu tambah cili padi, tiada masalah, tiada yang mau halang. Ikut kalau kamu punya cara masing-masing. Lepas tu kalau sudah saya ambil wangi kuali ataupun kasih wangi dia, baru saya kasih masuk sos tomato dan sos cili lah. Pandai-pandai lah kamu. Di sini dia punya kuantiti sih agak-agak sajalah. Lepas tu di sini saya kasih masuk plum sauce, tidak payah terlampau banyak untuk dia punya rasa manis-manis sedikit dan asam-asam sedikit lah. Barulah saya kasih masuk sedikit air untuk kasih balance dia punya rasa sauce dengan air lah. Jadi dia punya rasa di sini ada asam dan manis. Barulah saya kasih masuk limau. Jadi di sini air dan limau dan barulah saya kasih masuk gula untuk dia punya rasa manis. Jadi bermakna di sini ada air, limau dan gula, bermakna asam dan manis. Yang penting pandai-pandai lah kamu agar dia punya rasa. Yang penting ada asam dan manis macam begitu. Lepas tu saya kasih mendidih kuah dia dan barulah saya kasih pekat pakai tepung kanji ewan. Tapi indah payah terlampau pekat lah. Kalau pekat macam mana mau makan kan indah siok. Jadi pandai-pandai lah kamu agak macam mana dia punya pekat, yang penting jangan terlampau pekat. Jadi begitu begini siap sudah saya masak kuah asam manis.
dengan bahan yang simple dan senang kamu orang carilah. Barulah saya kasih tuang dia di atas ikan bawal yang sudah kena goreng tadilah. Jadi begitu begini siap sudahlah bawal goreng masak kuah asam manis dengan bahan yang paling simple dan senang mau dapat di mana-mana kedai lah. Kamu orang boleh try masak sendiri di rumah dengan cara saya yang paling simple ini lah, oke? Dan thank you kamu orang yang sentiasa support saya punya konten masakan.